see siin on, vaadake siia, see siin on Pikk Peeter. See asub nimetissõrme ja nimetamatsi vahel. Aga teie poolt viidatud globalistlik, liberaalne, lääne maailm on andnud sellele žestile teistsuguse tähenduse. Ja tõesti, minu lapsed seda tähendust ei tea. Nende jaoks Pikk Peeter võib olla Pikk Peeter. Me ei saa sellest mitte midagi muud välja lugeda. Aga minu poolt sellise žesti tegemine valitsusliikme suhtes on äärmiselt ebaviisakas. Kui ma seda žesti ei tee, ei ole tegemist enesetsensuuriga. See on elementaarne viisakus. See on kokku lepitud reeglite ja tähenduste austamine. Ja tähendused võivad aja jooksul muuta.